It's caught in the crossfire. It's caught in the Buenos días amigos del canal, espero que todos estén bien. Por acá tenemos una Citroën Berlingo año 2013. Vamos a mostrarle por aquí el modelo exacto. Aquí la tenemos, es una Citroën Berlingo, es 2013. El problema por el cual me están trayendo este vehículo es porque, bueno, tenía varios detallitos, ¿verdad? Uno de los detalles principales es que no da arranque. Lo otro es, este vehículo estuvo 6 meses aproximadamente en un taller y a la final la persona le dijo que lamentablemente no podía seguir en el vehículo, no sabía qué problema era, que había revisado todo, que posiblemente eran inyectores, que posiblemente era esto, que para allá, para acá. Y a la final, pues bueno, no pudo resolverlo. Estas personas me contactaron y me trajeron este vehículo así tal cual como estaba. Entonces, bueno, se los recibí y estuve revisando por allí. A la computadora principalmente no le estaba llegando el voltaje principal. Aquí en esta parte, bueno, aquí tenemos lo que va a la batería. Por acá tenemos desconectado el BSM, que viene siendo ese es el BSM. Ahí está. Por acá tenemos la serie. Este es como decir la serie del BSM. Con ese código es que se puede ubicar un BSM que puede aplicar en este. Y aquí tenemos la computadora de motor. En la computadora de motor tenemos por este lado un negativo principal. Y de este lado, en un cable blanco, tenemos el que está al lado del azul. Ese positivo es un positivo cuando se le da ignición. Cuando se le da, se le pasa el switch, debería llegar positivo allí y no lo estaba haciendo, ¿ok? Se estuvo verificando el BSM y efectivamente desde el BSM no estaba saliendo ese voltaje. ¿Qué fue lo que yo hice inicialmente? Saqué el BSM, le hice una limpieza, saqué todos los fusibles, empecé a limpiar los contactos de cada fusible y le eché un poco de grasa dieléctrica para tratar de ver si que el problema era falsos contactos. Ok. En ese momento sí me comenzó a llegar el positivo a la computadora, el positivo que faltaba, pero seguía sin dar arranque. Tuve que desmontar el motor de arranque porque ni siquiera inyectándole corriente directa daba arranque, ¿ok? Estuve revisando por la parte de abajo. Bueno, por otra parte no me llega la señal desde la ignición, desde el switch, no llega. Porque claro está que esto no es como los vehículos antiguos, que desde el switch, por decirle este vehículo, este es un Nissan Sentra 98, desde el switch llega un cable que va directo al motor de arranque. En este caso no. En estos vehículos el sistema de arranque primero pasa por el VCI. Del VCI va a mandar una señal al VSM y desde el VSM es que va a activar el relé de arranque para que llegue el motor de arranque, ¿ok? Entonces ese es el circuito que va a hacer en este vehículo, el cual no estaba haciendo, no está llegando esa corriente hasta el motor de arranque. Y finalmente yo estoy llegando a la conclusión que el problema está en el propio BSM. En estos BSM lleva varios relés incorporados en la parte interna. No sé, desde por acá se pueden apreciar algunos, ¿verdad? Esos blanquitos que ustedes ven, esos son relés de este sistema, pero aparte por la parte de abajo de este lado tiene otros relevadores que son los que controlan la ignición y los que controlan el arranque. Desde aquí, este cablecito blanco es el que va directamente al arranque, este cable blanco, y desde allí no está saliendo esa corriente.
Ahora, si yo le impulso corriente desde aquí ahora, que ya está reparado el motor de arranque, sí va a dar arranque. En un momento voy a conectar la batería y voy a hacerle la prueba con la llave para que ustedes puedan apreciar que no está dando arranque, ¿ok? Ok, aquí estamos entonces en el compartimiento del vehículo. Ya conecté la batería, conecté los arneses que van al BSM. Ahora voy a conectar el escáner. Por acá tenemos el puerto de diagnóstico, ahí está. Vamos a conectar el escáner. Ok, allí está conectado. Entonces, algo que se me olvidó comentarles es que en el momento que me trajeron este vehículo daba conexión con el BSI, ABS, todos los demás módulos, pero la computadora de motor no daba acceso y los demás módulos arrojaban falla de comunicación con el SM. De todas maneras, creo que tengo el reporte que hice inicialmente de este vehículo. Por lo tanto, se los voy a agregar al video para que ustedes lo puedan apreciar. Ok, este entonces es el reporte que se hizo inicialmente. Fíjense, tenía 31 códigos de falla, donde comenzaba directamente por ABS. Me decía que no había comunicación con la ECU. Y pues estos eran los códigos de falla inicial cuando se inició el diagnóstico de este vehículo, el cual no estaba recibiendo por parte del BSM corriente hacia la propia computadora de motor. Eso fue solucionado y entonces lo que falta por solucionar es el sistema de arranque. Ok, aquí ya está finalizando la lectura de todos los módulos, ¿verdad? Allí está finalizando el proceso. Vamos a esperar que termine y vamos a mostrar los códigos de falla. Allí tenemos códigos de falla y me dice, por lo menos el motor tiene un código que dice controlador de starting switch foul. Es como que tuviera circuito abierto. La unidad de remolque, que viene siendo es el BSM, tiene varios códigos de falla que dice circuito abierto en algunos fusibles, pero de engine fuse box. Ok, HORT, que viene siendo la bocina, pero no me dice nada referente a lo que es el motor de arranque. Aquí me da un código de falla que es como que no estuviera configurado, como una reinicialización del sistema del BSI. Ok, esos son los códigos de falla que tenemos. Entonces el BSI tiene estos códigos de falla. Vamos a tratar de borrar estos códigos. Allí está borrando todos los códigos y vamos a ver cuál es el que permanece permanente, ¿ok? Ok, aquí como ven el motor, la unidad de motor quedó en 0, pero la unidad de remolque sigue con 5 códigos de fallo y el BSI con 5 códigos de fallo. Es como que existiese la falla entre esos dos módulos. Es por esto que el vehículo ha ocasionado alguna intermitencia de voltaje desde la salida del BSM. Vamos a realizar unas pruebas allá para que ustedes vean que ahora sí está. Si no me llega el voltaje que le dije en el cable blanco que está en la computadora, no tuviera acceso a la computadora, porque anteriormente no estaba ese voltaje y no me daba acceso aquí a este sistema, ¿ok? Pero ahora yo sé que sí está, porque mientras esté no me da códigos de falla de comunicación con la computadora de motor y tampoco me da acceso a la unidad de motor. Ahora nos vamos a enfocar más que todo en la salida del motor de arranque. Ok, aquí yo tengo el power proof. Fíjense que está en negativo, como una señal negativa, porque tengo el alfiler justamente en el cable blanco que va a motor de arranque. Vamos a darle arranque desde aquí para ver si el vehículo enciende. Ahí estamos. Ok, vemos que sí, el vehículo enciende, ok. Allí vemos que el vehículo está en funcionamiento. Desde aquí, desde el power proof, como tiene un poco menos de voltaje hacia el sistema,
no me quería dar arranque, pero si ven que sí dio arranque desde el principio, entonces yo le tengo un cablecito que es el que alimento desde aquí y enciende el vehículo, ¿ok? Pero vemos que ahora el vehículo sí funciona, está funcionando. Claro está que lo único que está fallando aquí es el sistema del arranque desde el switch de ignición. No le está llegando corriente a el sistema, por lo tanto vamos a tener que desmontar el BSM y reemplazarlo. Bueno, señores, aquí tenemos el BSM que ha ubicado el cliente, viene siendo este. Aparentemente tienen todas las mismas conexiones, fíjense, están relativamente iguales. Lo único es el código este que tenemos, que comienza por 967, termina en 80. Ok, si aprecian aquí, instalé el BSM y las luces quedan encendidas, el código ha variado en algo, activo es la constantemente, R05, vamos que el sistema instalarla no funciona bien con este BSM. Funcione correctamente. Al darle contacto también se encendió tipo de BSM, en la pantalla fallos los venden y siempre van ABS, por lo tanto no funciona. Descrito por la serie esta R05, pero el código tiene que ser igual. De todas maneras vamos a instalarlo, en una de esas sí funciona, así que vamos a hacer la instalación y seguimos. Bueno, señores, como estuvieron viendo, quizás no pudieron apreciar mucho lo que pasó al instalar el BSM. Lo desconecté rápidamente para evitar algún daño si es que tiene algún circuito que es diferente. Pero les comento que al instalar este BSM, los limpiaparabrisas comenzaron a trabajar solo. Las luces intermitentes quedaron fijas. Y cuando le di contacto aquí al vehículo me decía fallo del sistema de ABS. Por lo tanto, este BSM no aplica para este modelo. Es algo importante saberlo, ya que tienen que tener la serie idéntica. Y no es que no esté programado, porque estos módulos no se programan. Estos módulos solamente se instalan y ellos van a funcionar. A diferencia del BSI, que es el que va en la parte de acá. Este sí se tiene que programar para que pueda funcionar, pero el BSM no se programa. Entonces vamos a tener que instalar de regreso y ver cómo funciona, si nos da acceso nuevamente, porque quizás ocasione algún bloqueo por haberlo instalado, pero vamos a probar. Y el cliente tiene que ubicar exactamente el mismo modelo, ok, allí instalé el BSM que es del vehículo, y ahora las luces intermitentes no permanecen fijas. Anteriormente estas lucecitas quedaban fijas, las 4, ¿verdad? Las 6 prácticamente del vehículo, que son las direccionales. Allí tenemos el BSM original y no está ocasionando ese fallo. Ahora vamos a darle contacto, vamos a tener que escanear también para saber si es que ocasionó algún otro código. Vamos a darle contacto aquí. Ok, sigue tal cual como estaba. Vamos a escanearlo. Lo que nos está dando es arranque. Vamos a ver cómo solucionamos este caso hasta que esta persona pueda ubicar el BSM. Ok. Bueno, señores, aquí por lo que veo, todos los códigos permanecen casi igual, idénticos. O sea, no se ocasionó ningún tipo de problema al haber conectado el otro BSM. Solamente que no trabaja como tiene que ser. Lo importante acá es que esto pasó aquí en el taller. Me pasó a mí esta experiencia. Y esto sirve para que las personas que quizás quieran cambiar un BSM, tiene que ser idéntico a la misma descripción que tiene el anterior, ¿ok? En este caso, esta serie no pertenece a este sistema, por lo tanto no va a funcionar. El cliente tiene que ubicar exactamente el que yo le envié en la foto, ¿ok? Entonces vamos a ver los códigos.
Fíjense aquí, por eso es que me decía fallo de comunicación con el sistema de EQFAO interno, bomba de dirección. Sí generó otros códigos al haber conectado el otro BSM. Vamos a borrar los códigos y de esta manera vamos a saber si están presentes esos códigos o no. Vamos a borrarlos, reiniciamos nuevamente los códigos y seguimos. Ok, vamos a ver finalmente. Fíjense, los códigos han sido borrados. En los que quedan son los permanentes, los que están en el BSI y la unidad de remolque. Entonces prácticamente quedan los mismos códigos. El problema aquí viene siendo exactamente el mismo. La falla viene siendo el BSM. Ok, señores, aquí el proceso que vamos a hacer es, vamos a hacer una adaptación de un relevador solamente para la salida de el arranque, ¿verdad? El start. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a tomar la señal que viene desde el BSI, ¿verdad? Desde el BSI que llega al BSM. Vamos a sacar la señal que va al motor de arranque y de esta manera vamos a dejar un relevador que controle ese sistema. Lo primero que estoy haciendo aquí es identificando el cable que viene desde el BSI y fíjense, ahí tengo en el power proof negativo. Si lo doy con sonido, ahí va a estar sonando. Aquí lo tengo identificado. Ahora voy a darle arranque desde el switch. Allí voy a darle y fíjense, allí lo estoy presionando el switch aquí. Ahí está. Tenemos entonces ya identificada la señal que va desde el switch a el BSM, o sea, desde el BSI al BSM. Y entonces vamos a adaptar un relevador para controlar lo que es el arranque con un relevador externo. Esto se puede hacer ya que el BSM lo que lleva son relevadores que van a sacar las señales hacia, por decirles, al ventilador de la calefacción. Es el mismo BSM que controla eso. Entonces muchas veces en los Peugeot y Citroën se daña el propio relé por el alto consumo que tienen en ese componente. Entonces es por esto que vamos a hacer la adaptación de un relevador, porque quizás lo que está dañado internamente es el propio relevador. Así que vamos a hacer la adaptación del relé y realizamos la prueba nuevamente. Ok, señores, aquí ya finalizando el proceso de adaptación. Como vemos, no sé si ustedes han visto otros videos donde yo hago adaptaciones de este tipo de relevadores. Como vemos, es un relé de procedencia alemana y de 70 amperios. ¿Ok? Para este tipo de sistemas, cuando consumen mucho amperaje al funcionar, es necesario tener un relevador que sea súper resistente. ¿Ok? Fíjense el diámetro que tienen las patitas, que son principales, son bastante anchas y resistentes para el consumo. ¿Qué es lo que pasa con este tipo de vehículos? Cuando tienen algún componente que tiene mucho consumo o que está en mal estado, por decirle el motor de velocidades de la calefacción, o quizás algún otro componente que tenga alto consumo, entonces el relevador interno de esta caja se ve afectado y la mayoría de las veces ese es el problema principal. ¿Ok? Entonces, bueno, como ustedes ven, aquí tengo ya adaptado el relé para el arranque. Ahora lo que vamos a hacer es darle arranque desde la llave, desde aquí del switch. Vamos a ver cómo funciona. Tenemos la llave, la ingresamos al switch. Allí tenemos todos los testigos. Vamos a darle encendido y vemos que enciende a la primera. Vamos a ver si, ok, y se apaga el check engine funcionando desde el switch. Y pues bueno, esta es una reparación que se está haciendo, que no va a ser una reparación que va a quedar permanente, porque ya la persona, yo le dije que la otra caja de fusibles que consiguieron, el BSM, no aplica para este vehículo. Entonces ella va a regresar esa pieza para esperar que le envíen la otra. ¿Ok? Y de esta manera ya el vehículo quedaría originalmente sin esa adaptación. Aunque yo he hecho varias adaptaciones con este tipo de relevadores, siempre
tomando en cuenta las corrientes necesarias. No se pueden estar haciendo adaptaciones, o cuando no estén seguros de hacer algo, por favor no lo vayan a hacer porque pueden ocasionar un daño grave en el vehículo, ¿ok? Entonces, bueno, espero que todos estén bien, que les guste el video, compartan, suscríbanse y nos vemos para la próxima.